Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယခုလက်ရှိ သီတင်းသုံးနေထိုင်ရာဖြစ်သော ဓမ္မရန်သည် မိုးခွေသာ ကျောင်းတိုက်တာတွင်မှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်ရမမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း အားလုံးတို့နှင့် မြန်မာနိုင်ငံတွင်မှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်ရမမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း တောင်တိုက်စက္ကဝါမှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်ရမမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း အားလုံး အားလုံးတို့အား အခုချိန်ခါမှာ စတင်ပြီးတော့ ဝါတွင်းကာလ မိဘကျေးဇူးဆပ် အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှု စတင်တော့မှာဖြစ်သည့်အတွက် မိမိတို့ ကြားရာအရပ် ရောက်ရာအရပ် ရှိရာအရပ်ကနေ လာရောက်နာယူနာကြားမှုပြုနိုင်ပါရန် လေးစားစွာ ဖိတ်မှာတကာပြုပါတယ်။ လေးစားစွာ ဖိတ်မှာတကာပြုပါတယ်။ ယနေ့ 4 ရက် 10 လ 2025 ခုနှစ် ညချမ်းကာလသမယမှာဆိုလို့ရှိရင် ဦးဇင်းတို့ရဲ့ နှစ်နှစ်တာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုအပိုင်း 179 ရောက်ရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ အပိုင်း 179 အနေအဖြင့် ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကုသိုလ်ပြု မျှဝေပေးသွားမှာကတော့ ယမကပါဠိတော် ပထမတွဲ စာမျက်နှာ 186 ကနေပြီးတော့ ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကုသိုလ်ပြု မျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cakkhāyatanaṃ uppajjati, tāsakukkānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca nirujjhati, cakkhāyatanañca uppajjati. Yattha yattha ghānāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha ghānāyatanaṃ uppajjatīti. Kāmāvacarasamuṭṭhānaṃ āganakānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjatānaṃ rūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ uppajjati. Saghānakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanañca nirujjhati, ghānāyatanañca uppajjati. Yattha yattha ghānāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha manāyatanaṃ kāmāvacarasamuṭṭhānaṃ āganakānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjatānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha manāyatanaṃ saghānakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha manāyatanañca nirujjhati, ghānāyatanañca uppajjati. Yattha yattha ghānāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ sabbesaṃ samuṭṭhānaṃ āganakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ saghānakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca nirujjhati, ghānāyatanañca uppajjati. Yattha yattha rūpāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti. Āsaññasattaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha pañcavokkhātaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha. Yattha vā pana yattha manāyatanaṃ pañcavokkhātasamuṭṭhānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha pañcavokkhātaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha manāyatanañca nirujjhati, rūpāyatanañca uppajjati. Yattha yattha rūpāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ sabbesaṃ samuṭṭhānaṃ arūpakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ uppajjati. Sarūpakānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca nirujjhati, rūpāyatanañca uppajjati. Yattha yattha manāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yantaṃ vā panāyatha dhammāyatanaṃ nirujjhati, tantaṃ tattha manāyatanaṃ uppajjatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ ācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhati. No ca tesaṃ tattha manāyatanaṃ uppajjati, sācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca nirujjhati, manāyatanañca uppajjati. Yantaṃ cakkhuāyatanaṃ na uppajjati, tañca sotāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ ācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ sotāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upavasitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanañca noppajjati, sotāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana sotāyatanaṃ na nirujjhati, tañca cakkhuāyatanaṃ noppajjatīti āmantā. Yañca cakkhuāyatanaṃ noppajjati, tañca ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ ācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati. No ca tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upavasitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanañca noppajjati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tañca cakkhuāyatanaṃ noppajjatīti. Pacchimabhavikānaṃ rūpāvacaraṃ upavassantānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upavasitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattantānaṃ tesaṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhuāyatanañca noppajjati. Yantaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati, tañca rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ ācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upavasitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanañca noppajjati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana rūpāyatanaṃ āmantā. Yañca cakkhuāyatanaṃ noppajjati, tañca manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ ācikkhakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ cakkhuāyatanañca noppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana dhammāyatanaṃ āmantā. Yañca ghānāyatanaṃ noppajjati, tañca rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ aghānakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upavasitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattantānaṃ tesaṃ ghānāyatanañca noppajjati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana rūpāyatanaṃ āmantā. Yañca ghānāyatanaṃ noppajjati, tañca manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ aghānakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ ghānāyatanañca noppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yantaṃ vā pana dhammāyatanaṃ āmantā. Yañca rūpāyatanaṃ noppajjati, tañca manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ saṃvattantānaṃ arūpakānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ rūpāyatanaṃ noppajjati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ rūpāyatanañca noppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana dhammāyatanaṃ āmantā, yattha mānāyatanaṃ uppajjati, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti, sabbesaṃ saṃvattānaṃ asaiddhakānaṃ upapajjantānaṃ tesaṃ mānāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbānānaṃ tesaṃ mānāyatanañca nuppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha mānāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, yattha yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti, pañcavokkārasaṃvattānaṃ acakkhukkānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha sotāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ asaññasaddhānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanañca nuppajjati, sotāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha sotāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti, kāmāvacarasaṃvattānaṃ acakkhukkānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Kāmāvacare parinibbantānaṃ rūpāvacare saṃvattānaṃ asaññasaddhānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanañca nuppajjati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti, rūpāvacaraṃ upapajjantānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati. Kāmāvacare parinibbantānaṃ rūpāvacarasaṃvattānaṃ asaññasaddhānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca nuppajjati. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti, pañcavokkārasaṃvattānaṃ acakkhukkānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanañca nuppajjati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha mānāyatanaṃ na nirujjhatīti, pañcavokkārasaṃvattānaṃ acakkhukkānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha mānāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanañca nuppajjati, mānāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha mānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yadvā pana yattha mānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti, sabbesaṃ saṃvattānaṃ acakkhukkānaṃ upapajjantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanañca nuppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha yattha ghānāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti, kāmāvacarasaṃvattānaṃ aghānakānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ rūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanañca nuppajjati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yadvā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha ghānāyatanaṃ uppajjatīti āmantā. Yattha yattha ghānāyatanaṃ uppajjati, tattha tattha mānāyatanaṃ na nirujjhatīti, kāmāvacarasaṃvattānaṃ aghānakānaṃ kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha mānāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tattha Ghānāyatanesaṃ na uppajjati, manāyatanesaṃ na niruज्jati. Yathā vā pana yaramānāyatanaṃ na niruijjati, tathā tatra ghānāyatanaṃ na uppajjatīti āmantā. Yathā yatra ghānāyatanaṃ na uppajjati, tathā tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbesaṃ saṃvattānaṃ āgantakānaṃ uppajjantānaṃ tesaṃ tatra ghānāyatanaṃ na uppajjati. No ca tesaṃ tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ tatra ghānāyatanañca na uppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana yatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tathā tatra ghānāyatanaṃ na uppajjatīti āmantā. Yathā yatra rūpāyatanaṃ na uppajjati, tathā tatra manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokārasaṃvattānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tatra rūpāyatanaṃ na uppajjati. No ca tesaṃ tatra manāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ asaññasattasaṃvattānaṃ tesaṃ tatra rūpāyatanañca na uppajjati, manāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana yatra manāyatanaṃ na nirujjhati, tathā tatra rūpāyatanaṃ na uppajjatīti. Asaññasattaṃ uppajjantānaṃ tesaṃ tatra manāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tatra rūpāyatanaṃ na uppajjati. Parinibbantānaṃ asaññasattasaṃvattānaṃ tesaṃ tatra manāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na uppajjati. Yathā yatra rūpāyatanaṃ na uppajjati, tathā tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbesaṃ saṃvattānaṃ arūpakānaṃ uppajjantānaṃ tesaṃ tatra rūpāyatanaṃ na uppajjati. No ca tesaṃ tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ tatra rūpāyatanañca na uppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana yatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tathā tatra rūpāyatanaṃ na uppajjatīti āmantā. Yathā yatra manāyatanaṃ na uppajjati, tathā tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbesaṃ saṃvattānaṃ acittakānaṃ uppajjantānaṃ tesaṃ tatra manāyatanaṃ na uppajjati. No ca tesaṃ tatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ tesaṃ tatra manāyatanañca na uppajjati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana yatra dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tathā tatra manāyatanaṃ na uppajjatīti āmantā. Yathā cakkhāyatanaṃ uppajjitvā tathā sotāyatanaṃ nirujjhatīti. Pañcavokāre parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ saṃvattānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ uppajjitvā no ca tesaṃ sotāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ cakkhāyatanañca uppajjitvā sotāyatanañca nirujjhati. Yathā vā pana sotāyatanaṃ nirujjhati, tathā cakkhāyatanaṃ uppajjitvāti āmantā. Yo ca cakkhāyatanaṃ paṭijānāti, so sotāyatanaṃ paṭijānātīti āmantā. Yo vā pana sotāyatanaṃ paṭijānāti, so cakkhāyatanaṃ paṭijānātīti āmantā. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti, so sotāyatanaṃ na paṭijānātīti āmantā. Yo vā pana sotāyatanaṃ na paṭijānāti, so cakkhāyatanaṃ na paṭijānātīti āmantā. Yo cakkhāyatanaṃ paṭijānattha, so sotāyatanaṃ paṭijānatthāti āmantā. Yo vā pana sotāyatanaṃ paṭijānattha, so cakkhāyatanaṃ paṭijānatthāti āmantā. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭijānattha, so sotāyatanaṃ na paṭijānatthāti āmantā. Yo vā pana sotāyatanaṃ na paṭijānattha, so cakkhāyatanaṃ na paṭijānatthāti āmantā. Yo cakkhāyatanaṃ paṭijānatthati, so sotāyatanaṃ paṭijānatthati āmantā. Yo vā pana sotāyatanaṃ paṭijānatthati, so cakkhāyatanaṃ paṭijānatthati āmantā. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း ဒကာဒကာမအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဝေနေယတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရကြပါစေသော။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြ ကုန်လော သာဓု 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 ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော သာဓု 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 ပင့်ဖိတ်သဖြင့် ကြွလာကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းအားလုံးတို့နှင့် တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းအားလုံး အားလုံးတို့အား ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ အားလုံးပဲ သာဓုအနုမောဒနာခေါ်ဆိုပြီး ကုသိုလ်အမျှကိုယ်စီကိုယ်ငှယူကြပါကုန်လော။ ကုသိုလ်အမျှကိုယ်စီကိုယ်ငှရယူကြပါကုန်လော။ ကုသိုလ်အမျှကိုယ်စီကိုယ်ငှရကြကုန်ပြီး၍ ဝမ်းပန်းတသာပျော်ရွှင်စွာဖြင့် မိမိတို့ရဲ့နေရာဌာနအသီးသီးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ကြွားမြနိုင်ကြပါပြီ။ ပြန်လည်ပြီးတော့ကြွားမြနိုင်ကြပါပြီ။ အားလုံးပဲ ကျန်းမာချမ်းသာစွာ သာသနာပြုတော်မူနိုင်ကြပါစေ။